Orang itu juga. Oh enggak, aku Bukan. Oh, istri. istrinya. Oh. Sebentar, kita foto. Kodok Cina. Ya, Bang Beb. Oke. Siap. Smile, smile. Pantun. Pantun yang Bang Ojek. Iya, yang juara aja. Ah. Ah. Saya ke Matraman dulu ya. Pantun yang kemarin sih pantun dari apa ya? Pantun aku yang di sayembarain sama Bang Bek. Yang kebetulan kita suka berpantun, dapat tantangan buat bikin pantun Empo Agus dan Bang Silvi. Iya. Balik. Mas Agus duduk dong, nggak kelihatan. Mampo, Bang Silvi. Akhirnya kita bikin pantunnya. Nah, buah daun kangkung di dalam peti. Nah, rapi, jadi sawi. Cakep. Kita dukung sepenuh hati. Cakep. Mas Agus dan Po Silvi. Iya. Disandukin, disandukin tuh pantun. Stiker udah, stiker. Stiker udah. Aduh, Bang. Stikernya tunjukin stikernya. Tadi kamu bikin tuh pantun dipandukin. Kentang dibelah tiga. Cuma satu doang, Bang. Goreng, goreng. Pantunnya ini, Bang. Lu nggak tahu jalan licin, kenapa adik?